ХӀинца и топоними бохуш долу хӀума, со 104 юьртах чекхваьлла со. Дуьххьара суна тӀедиллина декхар и дара. Ведан кӀоштара 25 юрт, Нажи-Юьртан кӀоштара 53 юрт, Гуьмсан районера 20 юрт. Ша Гуьмсе 21-гӀа а йолуш. Оцу ярташкахь со чекхваьлла, ас сайгара бина болх бац, тӀаккха айса кхоьллина, айса тар дӀахьийзина хӀума дац. Оцу 105 юьртахь ас болх бечу хенахь, оцу буха кхоъ, виъ, пхиъ стаг оцу юьртара и болх гулбеш болу нехан цӀераш дӀаязйина ас, уьш 214 стаг ву. ТӀаккха 104 юрт, 214 стаг, оцунна вовшахкхеттарг 10 эзар сов топоним ю сан яккха цӀе йолуш. Цхьаерш Сулейманов оцу балха тӀехь ю иза, цуьнан йоцуш ерш оцу наха хьаелла-кх соьга уьш. ТӀаккха хӀинца и топоними боху хӀума ас бина болх оцу Ведана, Нажи-Юьрта, иштта Гуьмсе а царна гергахь ю. ТӀаккха Бурчаев Султан вара, цо Курчалойла важа йисина ах Ведана, цо йинера, 25 юрт яра тхойшинна уьш.